Bahai thalaigina. Ang thangnani tongmani no. Hada ko thalainta. Tabuk tam saimano de ba Kali puja ri rong rijak. Saimano. Habo kisa bazar bai nang sing tongkha ba thalainta. Mora nai himale nani bai gajang mwchangkha. Kok kaisa phano bujiya. Huda norok police kwbangma nongor thangwi romjakna muchung. Aswk khiklwng kaham rok rwjaknani. Aswk khiklwng kaham mili bini tongma rokno. Bwchram chai phaina hinwi. Harungna. Malai khe belai khe chakha. Tei khan phi suda mura thangwi phikung tubui phaikhe. Mas bo tubjak liya. Mas, mas. O, ano simi siya hwno, tabukno se siya. Mas rok siniya khuda. TV o nukya da. Phone o nukya da. Ano se siya tong diba. Buini se da kotor, da hoki bo. A mas rok paina hwnmani le bwswk le thangba. Nwng mas paina hwnkhe, ani yago paidi, ani yago hwnkhe 100 taka, buini yago hwnkhe 200 taka, sabo rwnani sadi. Nini oro naisini. Da ko. Tarikni 5ta ni simi, phungni 5ta jora Kali puja rijak. Buijana nukha hwnkhe no lomo himsa thanglai sinai. Khairokna, kari. Oh, rak khabai mana hwno, biyang le norok. Nogo thangnai. Bazara. Ayang sutar mana police kwbangma norok sengse ta phirokma phaio. Ta mas rong thu phayala. Ta mas rong thu yala. Mas mui siniya bwla. Ta mas mui siniya. Ang hai nung kha nung bo. Iko mo san sai khna ro. Nung mas rong siniya bwla. Sung thaka do. Dati bazar thalagina. Ni. Ang borong khong ni ke phikung ku phale jine. Hayu. Kok thum pai ga sar no hakan ro na. Hayu. Ang tangtwng ki khulwi khe pen. Iku nari. Ang timo. Nini tupi basi. Ang tupi tamo. Hai tam khala. Tam khala. Ang buja phaio ayang su tamar thangwi. Bai de ta buja kha buin kok khne thangnai mani. Mas botol ang tiya. Iko, iko. Orok lachiya. Mo tam khasla mo mo. Hai khe rwdang nang noro. Thang thang nogo malis khaidi kam khe.